Nagkari ka di nagtupaldangan. Ngam anya daytoy ngay naramid mo kanya, Paulo. Nagsakit. Kasla madudugtoy puso. Gapoy iti sakit nga impay mo. Pakawanan na kumakarol. Ikari, saanan ang maulit pa eh. Di na kumamat panawan. Amumet asikalaeng ti babae nga iayatek. Nasulisog aklaeng. Bilag ni Ayat. Nasamit ken naragsak ti agayat. Nang runa no agtaod iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib iti napudno nga ayat. No masaktan ti puso ket agari ti gura ken limdo. Agrusing tungatapay ti ayat. Wenno lunagen na ti bimmato a puso. Babaen ti bileg ni Ayat. Programa apakay tampukan dagiti nagduduma apakasaritaan may papan ken Ayat. May sapay a drama apakay ted adal ken liwliwa kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Bileg ni Ayat. Insurat ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Tinapalabas, impakita ni Julie iti ina ni Eileen dagiti naala na aladawan manipod iti nakita na ababae akaduwa ni Charlie iti mall. Namatimet daytoy ket kinasarita na ti anak na asinaan nan ti baro. Nagsangsangit ti balasang ket dita a nagsarita da ka ni Julie. Inaklon tinaud-udi asaan laeng anain kabsatan ti marikriknana para kanya Eileen. Banag agimuraan ti balasang kenkwana. Naging inumet ni Charlie, gapo iti saanda anag kinaawatan kanya Eileen. Ita papagayam, mapadayawan kami amang isagot kada kayo, iti paggibusan ti pakasaritaan nga inkam pinauluan niti. Si kalaeng ti umuna, ken maudi nga ayat ko. Dito'y laeng programa tayo, Bileg ni Ayat. Auntie Luisa, pangaasiyo. Denggan niyo kumapay ti ibagak, please. Kalpasan ti naramid mo iti anak ko. Awanan nasken nga ipalawag mo pa'y Charlie. Sinaktamon ti rik na ti anak ko. Awan bason ko, auntie. Agdadata lang nga rudan ti pananglukom iti anak ko. Aglibak ka pailaan. Nakita dagiti dua amatak ti ladawan yu iti dayjay a babae. Ibagkam nga awan basol mo. Naimbaglaangan, tanayra namat ti kaaddan ni Julie ijay mall iti daydi agundaway. Kat naalaan da kayo iti ladawan. Nga iso ti nagbalin nga ebidensya mi iti pananglukom iti anak ko. Auntie, iso ti babae nga... Clarissa? Sir? Umay ka. Ay, hello ma'am. Naimbag nga orasyo. Pudno ti ibagbaga ni Sir Charlie. Awan ti relasyon mi. Agkatrabahuan kami laeng. Aleta, nangagiman. Nalawag ti imbaga ni Clarissa. Awan ka di ngagpaiso ti relasyon yo? Awan, auntie. Siya ti supervisor iti call center na pagtrabahuan mi. Nimot Clarissa ti team leader. Isa masapula kanayon ti panagsarita mi. Kanayon ti meeting mi. Da kami ti kanayon nga kadwa. Tapno mapagsaritaan mi dagiti plano arumpeng nga aramidan mi iti team mi. Ti kamin amumi ka. Maawatan kayo, auntie. Sipod pa ini.
Talaga nasingad kami ka ni Clarissa. Ano ti mga ibagbaga nga gayan ayat kami. Gapo iti kinasingad mi. Ngam pudno ti ibagbagak ante nga awan relasyon mi. Trabaho lang ti makagapo. No apay anasingad kami iti tunggal maysa. Sapay ko matapat cinta kami ante. Charlie. Kan pangaasiyo. Tulungan dak amang nilawlawag ka ni Eileen iti amin. Oh, Mama, nasapa kayo matanagawid. Waniha, talaga sinapak tinagawid. Ngamin, kayat ka akasarita, Eileen. May papanitian niya, Mama. Tiladawan iti cellphone ti best friend Mama, mo. saan ko ni a best friend ni Julie? Kagura kunday niya at tao. Dagan nakpay ko ma. Mama, Pudno nga dakanwa ni Charlie iti ladawan. Nga, sana matgayam a girlfriend, dayjay ang babae. ha? Katrabahuan na gayam dayjay a babae, iti call center. Kasanuyo kumamat anaamuan, Mama? Napan ni Charlie iti pwesto. Dinanon na kijay kat nagpalawag. Kadwa na ti babae nga adday ti ladawan. Team leader kanu dayjay a babae. Kat ni Charlie ti supervisor. Masapul kanu akanayon ti meeting da. Iti kasta, makaplano da para iti team da. Pudno nga tati ibagbagan, Mama. Panagkunakat pudno umatin baga ni Charlie. Kan maysa, no talaga nga da relasyon da. Alangan mat nga umanugot ti babae nga umay makisarita kanyak. Kat ibaga na nga awan na talaga ti relasyon da ka ni Charlie. Anya ti rumbang nga aramidak ita, Mama. Sapay adong agkakasakit a sarita timbagbagak ni Charlie. Anya ti aramidak, Mama. Manon nga aldaw nga wawagak ni Charlie. Ngam di na matsungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Ay, talaga siguro nga awanin namnama nga agsinubyan kami pa eh. Amangan no na panlaang nagpalawag kini Mama. Tapno linisan na tinagan na. Kaya't na lang siguro nga iparupa kanya. Asyak tinagbidot iti relasyon mi. Asaan kat nga iso. Eileen! Anya ka di manan ti masampol mo, Julie. Pang naasim tadi ka kuman mainayon pa'y kadag iti parikot ko. Sardang anak kumamatan, please. Eileen, sorry. Sorry kadag iti amin ngayon bagbagakan ka iti ijay rooftop. Pagbabawya kon, no apay anay bagak dagijay kan ka. Sorry talaga, Eileen. Amo ka naklaat ka. Kat ulitat man ang tiagkid daw iti pamakawan. Pakawanan ka. Nuad damay sa abanag nga aklo ng kanyak, Julie. Ha? Anya dahita, Eileen? Anya tipod no amotibo. Idi inalaam itiladawan ni Charlie. Kan ti babae kadwana iti restaurant. Kaya't nakaprotektaran iti panang loko na kanya. Wano, kaya't mula ang adadaulan ti relasyon niya. Eileen, No kaya't mo nga agsubli ti sigod a kinasingat na. Aklo nam kanyak ti kinapudno, Julie. nakababain man. Nga pudno nga agsilselo sa ka ni Charlie. Iso kayat ko nga pungtot ka kankwana. Kayat ko nga break kayo. Hangam, Eileen, jak mat ipilit ti bagikan ka. No di mo kayat tikas kanyak. Okay laang. Basta tikid daw kita. Agsublita ko maitisigod a kinasingad na. Please, pakawanan na ko man. Sorry talaga. Pagbababawi akong lagi ti saan anasayat ngayon bagmagak. Pangaasim ta pakawanan na kon, Eileen. Sorry, Eileen. Nagdagsan tirik na akiti kastoy ang mapaspasamak kadata. Pangaasim, urnusen ta kumada ito eh.
Please. Sige. Sorry mat kadagiti saan anasaya at ngembagbagakan ka, Julie. Jak lang amin nalapdan ti pungtot ko. Jak mat kagura ti kaskan ka. Sorry. Naklaatak lang amin. Agyaman na Kailin. Ang ampanag ko na. Katnas kan alabanam day tarik na. Ngamin, saan ang maiparbang nga agayat ka iti padam a babae? Jakmat na kaya tanti kastoy ariknak. Basta nariknak latan na kastoyak. Sorry talaga, Aileen. Ibagam kanyak no niya tirumbang nga aramidag. Idi kasta, maurnos ko ti bidtot ana aramid ko. Simple lang, Julie. Biro kam ni Charlie. Kat agtakawan ka kankwana. Mas yanak unay ni ti kasinsin mo, Limuel. Ang grade 1, saan ang matagtagar No sumangpait manipo di ti trabaho na. Agmano lang kanya. Kalpasan na agpupukin iti silid na. No maminsan, saan pa di namang mangan itirbe. Ay, uwan nga ro danggal. Talagang apiktado ni insan iti napasama kadakwada kini Aileen. Ay, ako. Luabay mo ngamin, akas jay da kasingid kini Clarissa. Napagkamalyan na tuloy, nga darrelasyon da. Awan mo't kumati nagbalin a parikot, no saan agapoy tiladawan ng impakita da dya adjulit. Ay, ako. Unay mo't lakid di ngamin ng tipan na kairan-ranana. Un nga rodanggal. Ang amaw akabaylan ni San Charlie da tanggal. Mamatiak ama urnos tumod lang dami. Isumot yung bagakangwana. No kumaiti pa nagmaneho, kat basit laeng hams iti kalsada ti kayarigan da ita parikot da. Basit ahams, amang ipalagip, amasapol ti panaganad. Tapno agbaleng, anayas ti panagbiyahe na. Kasta ti biyag dito'y lubong, Lemuel. Di nakadi kaungat, Charlie. Amom, Julie. Natutuusan. Rumbang lang agungita kumakin ka. Ngamin, adda dinadaal mo a relasyon. Ninamnama kong dayta. Ti amok pa'y kiti kat di na kun kayat ang makasarita. Ti amok kat pagsasawan na kiti agkakasakit. Ang saan mo nga inaramid. Iso akas na unay tibain ko kan kaita. Mababainak unay, Charlie. Damo pa'y lapan nakakita kan kaitay. Nadlaw kon adi ka makaid na. Amuklatan, akayat nak ang makasarita. Amom ka di ana inlabak iti best friend ko. Kitag silselo sakken ka. Iso nagarami na kiti pamuspusan tapno agsina kayo. Idinaamuak asi ka tinangalay tiladawan kada kami iti team leader ko. Sa anak kon anak laat. Sige, Charlie. Di mo lapdan tiriknam. Sige, pagsasawan nak, danugan nak, tapno may papas mo ti unget mo kanyak. Iti kasta, may ruwar mo ti riknam. Di ka agdanag, ta sa anak abumalas. Saan? Jak to aramidin day ta, Julie. Ngamin, adda respetok itikasken ka. Anya ti kayat mo asawan, Charlie. Tikabsat ko anal mas idi Pangasinan. Kat kasmet lang iti kinataom. Agpada kayo. Kasken ka. Na in love mo't iti pada na ababay. Iso ama awatak ti sitwasyon mo. Agyaman nak tamawatan nak. Nasayata talaga ti panagpuspusom, Charlie. Iso asti ka nga ron ti maikari. Iti panagayat ti gayem ko. Kas na kunakon. Adda respetok iti kasken ka, Julie. Awan karbangak amang lapad iti marikriknam. Ngem sapay ko ma, tadumteng to ti panawen nga agpakababae ka. Iti kasta, makabukal kan tumat iti bukod mo a pamilya.
Awan san talaga tinamnamak ang makipagkita pa ni Charlie kanya. Nakisarita lang siguro ni Charlie ken ni Julie. Itikas nagat malpasan ti amin. Inawat na lang siguro ti panagpakawan ni Julie. Nga maawanan plano na amang urnos iti relasyon mi. Apay nga tasan matan nga parparik na kanya. Apay nga takas labali wala ak matan kan puan. Apay. Saan mi ka di nakabailan nga ornosan ti saan mi ang nagkinawatan. Talaga ka di asaanan ang maornos pa'y na ito ang relasyon. Aileen? Nakalukat tiri daw, mama. Sangsangit ka manan, iha. Nakasarita ka nun ni Julie ni Charlie. Ngamkas lay sopay tinatangsi. Apay nga'y asaan nga umay dito'y balay tap na makisarita kanya. Apay, mama. Unay kato'y anak ko na ya. Apay nga gisam kayo, mama. Maragsakan kayo kading agsangsangit, ha? Saan? Maragsakan ak. Ngamin, panagkunak kat sumardeng kan nga agsangsangit. Anya ti kayat mga sawan, mama. Tinasaya at urno sa mon ti bagim. Kat sumaruno ka ija salas. Sangguam ti bisita. Bisita? Asino ti bisitak, mama? Awanan ti adupay asao. Rumwar ka kit bilitan. Tapno maamwam no asino ti abur-uray ija salas. Sige, mama. Nasakit ka di pala ang tinakam ni Aileen kanyak? Kat di na kayat na makasarita, Auntie Luisa? Ay, saan iho? Awan ti sakit tinakam ni Aileen kan ka. Rumwaran day jay. Agpapintas la kanubit. Tane, agrup-rupan alos siyang gapo iti kasasangit na. Ha? Sige urayam labitan ni Aileen. Ada pa ngamin aramidik ija kusina. Ipagpabalay mo latan, iho. Sige, Auntie. Katagyaman na. Awanan niya man na, iho. Charlie? Aileen? Sorry, ha? Pakawanan na. No itakla nga nakaumay. Apay ngamin. Adda ngamin kalat at training mi tilasod ti makalawas di Manila. Kasangsampot mi lang di parbangon. Apay nga rod adi mo man la rin ni preplayan dagiti text ko. Agraman dagiti awag ko. Di mo sungsung-batan. Naitapay ti maysa. Diya ka mo no nadukot. Natinag no na-misplace ko lang ti cellphone ko. Gapoy ti nagsasaruno apa naging inom mi kani insan ko. Pasensya ka na talaga, Aileen. Sorry. Nagsangsangit ka gapo kanyak. Saan mo abasol ti panagsangit ko? Basol ti best friend ko. Adamot basol ko. No imbagak kumaadago si di awan ko man tinagbali na parikot. Anam, lipatan tanda jay. Tinapatag, naurnusan ti amin itinagbadanta. Ay ayaten ka unay-unay, Aileen. Tsaklakit ikabaala na mapukaw kay tibiyag ko. Kasta akmat kan ka, Charlie. Kaano lang ididimtan kay tibiyag ko. Ngam nariknak ti kas na unay aliday, idi awan ka iti sibay ko. Ti amo ka talagang agsinatan. Aileen. Itata nakita ka manan. Diyak mailadawan ti ragsak ko. Panagkunak at agbalinak manan anaragsak. Gaputadakan iti sibay ko. Kat amok nga iti kaano man, di naktun pulos panawan. Aileen, saan to mapasamak na ita? Ngamin, si ka lang ti babae nga inay-ayat ko. Kat ikarek, si ka lang ti umuna ken maudi nga ayat ko. Si ka ti biyag ko.
Sika ti amin ko. Agyaman na, Charlie. Congratulations, Eileen. Congratulations ka data, best friend. Congratulations, Eileen, anak ko. Congratulations, mitken ka, Julie. Agyaman na, mama. Agyamanak, Auntie Luisa. Ayla, congratulations, Eileen, napukaw. Kamaudsanan na. Nagturpos kami langay. Agyaman na, Lolo. Kablaawan ka ba, titipa nagturpos mo, Julie, apaw. Agyamanak, Lolo. Mala, umay kayon. Itay pa'y nga gururay ni Charlie Jarwar. Ituloy tayon ton ti agiin ni istorya ijabalay. I love you, Eileen. Sabay ko ma, tagnanayo ng ti kinaragsakta. Sabay ko ma, taawanan ti dumteng apan nubok iti relasyon ta. Mabalin ayaw matikas ta, Charlie. Katuan, apay kitinasaan. Di ko namkit di. No addan tuman saan tamanin apag kinaawatan. Rumbang laang nga ornusan ta adakos. Saan tan nga orayan adumakilpay daytoy. Itikas na, awanan ti masaktan pa. Ha? Ay, uwan na. Isumat lati ko nakit. Saksi na iti alugar iti ayan-ayat ta. Isu alito ito ti kayat ko a resepsyonin ton agkasarta. Anya? Oh. Kita mo? Nagpintas abuyaan ti ilalan nagtiinin. Saan ka di? Wala ron. Eileen! Charlie! Ha? Oh, Julie! Chaperon is here! Ay, talaga panira iti moment na ita best friend mo, Eileen. Oy, di mo ikaskas na ti best friend ko, ha? Ha? Hi, Charlie! Hello, Julie. Hello, Matt, best. Hello, Bes. Oh, api nga ita ka lang. Itay da ka pa'y laang urayan. Pasensya kan, best. Ado pa'y nga minti na si Kasok para iti umadanin nga ipapan ko ije Canada. Ay, kailiw kan tulakit di, Julie. Uray syakmat Ops, agselo saksa. Anya? Puwera nga o, Charlie. Sapay ko mata di munton pagsangitan ti best friend ko. Kat ulitat manan ti agkid daw iti... Lipatan tayo na di kunak man. Okay? Winmat namin, Julie. Husto ni Charlie. Huston day ta pa nagpakpakawan mo. Nagpasan day chay. Iso alipatan tayon. Agyamanak, Eileen, Charlie. Okay. Group hug. Yay! Group hug! Tinapudno nga ayat, dinto paartap, iti sayang guseng, wano chismis iti aglawlaw na. Tipudno nga ayat, ket man nakaawat. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, nga inkam pinauluan iti. Sikalaeng ti umuna, ken maudi nga ayat ko. Dito'y laeng programa tayo, Bilag ni Ayat. Nagparangan, dagiti artista tayo akas kada. Ferdinand Leo, iti papel a papa, kan Limuel. Mary Ann Nalica, iti papel a Luisa, kan Julie. Jovi Almoite, iti papel a Clarissa. Ken tuy pagayamyo, Roger R. Ramirez, kas Charlie ken Lolo. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.